Kedamtang Phre niphai 18 arni porphai 1 along pen Dillai Lake aklam along APHLC asong pen lakha 21 Borjan Constituency Committee pen chepatirpi ponsi armu kachepa-ok lapen Sixth Schedule aputhak cheroktok amei kedeng pon. Labangso armu okso kachepa-ok amei along prekjam aparty jasemet BJP, Congress lapen ASDC asong pen kadokave don 40 ahemtun atum APHLC asong along chepa-ok dunlo. Labangso amei along APHLC ameiphu J.I. Kathar, kongchunbang Sarkini Rongphar, Organizing Secretary Kursing Timung, Treasurer Rajen Timung, VP Rajesh Tisso, Bokajan LA President Samson Teron lapen penang an kethe keding atum chetongdun rinti. APHLC Borjan Constituency Committee ameiphu Samson Ingti kecharipon amei along chunbang Mensing Timung pensi kepha alamthe lapen aluhi kapachini ajaimek dengponlo. Mei along Karbi, Kuki lapen Garo methang akhei pindeng pen kekan peklangponlo lapen prekjam alohi atum pen Sixth Schedule aputhak thantekang lapen BJP asorkar kechokche alamthe aputhak rat aphan pachinipon. Nelitum dak pini Dillai Park along APHLC Sixth Schedule Awareness pen Mass Joining Program dak bilo, ladak don 40 amonit jasemet BJP pen lapen Congress pen lapen ASDC ta nelitum along pini nangjoin dunlo. Lapen ke nelitum along Kuki akhei nelitum along nangdun pemelo, nangcherapdun pemelo, athema Sixth Schedule pulote lake tribal area pusi pu apot, lake Karbi area pule ke pu ta kali, Kuki area pule ke pu ta kali, Garo area pule pu ta kali, lake akhei amen pen le la ke-ir kali. Itum aphan tribal kedo-an atum aphansi itum aphan nangpanonglo la Sixth Schedule ke. Lapusi non ke Garo atum lapen akhei kaprek atum, Kuki Rengma atum anta nelitum along non ke nangjoin dunlo. Lahenlo nelitum a-intention mate nelitum kamatha kemang dam ke lahenlo, ilitum non Karbi akhei mate inglong aso akhei ke kesung binonglo. Lasi kedamtang chiklo jon aphrang Assam State Assembly along third grade lapen fourth grade voreng anghoi ta direct recruitment mate State Assembly pensi bang haladak MLA atumsi nangklemdet. Lasi lake kebinailo, inherent subject lo, grade 3 lapen grade 4 ke. Ne, mir alang kechor lapen chowkidar bell ketheng atum, lason a-post ke kebinailo lapen akibi ke avelo voreng ke. Setame la-an tame non abangke council atum along ajakong avedetlo. Tangte lake kesung kepadu kalima kalang kalanglo kadi. Lasi non labangso kesung pen chepajokji pulo tangte APHLC alongsi vangpet nangpo kadokave. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.